Nde karai Rolandi, oĩko peteĩ este ñe'ẽ umi guyrakuéra rehegua, ikatu mbykymi ñahendu peteĩ. Cómo no? Ñahendúta peteĩ péicha he'íva. Oiko ndajekoraka'e amoite, amoite, amoite mombyry peteĩ kuñataĩ omimbipa va porãgui, ha'eichagua ndaipóri yvy apére. Ha'eko kuñataĩ oguereko imborayhu peteĩ karia'y héravakue Kuarahy. Peteĩ jeýpe ningo Kuarahy ou ombotavy ko kuñataĩ porãme. Ha'e osẽ oho, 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 ko karia'y ha'e ndouvéi. Upe kuñataĩ porã opyta ig̃uaig̃ui, ig̃uaig̃ui, ig̃uaig̃ui ohóvo. Ha'e oiko chugui ku guyra hérava g̃uaig̃uingue, ha upéicha rupi ko hína oiméramo ndapeikuaái ku guyra hérava g̃uaig̃uingue, kuarahy oikévo oma'ẽ kóicha hese hesay ha'e tuicha ojahe'o ha upépe opa.